Jadi kalau ada pula orang menggodangan matu ke ibu besok sedang latihan rebana saja. Sabik kayaknya jendela nggodang matu lagi. Yang ada je tu tanya bu. Ada je yang tak suka dengan kan termasuk syiar itu kan syiar. Aturan orang mengantuk tadi dengan gugur rebana tu tak kaji nya tadi dah. Atau jago je nya kan. Aturan orang nak malam lolok nak jadi mata lolok dah telinga sakit dia apa rebana nak serentak dah. Ada je hikmah. Ada je hikmah tu. Jadi kalau lama bunyi rebana, copek taloloknya. Ikut nak mau mata lolok dah. Dia apa dia bunyi rebana tadi nak sama dah. Ada je hikmah itu. Makanya ancak itu digugur tadi rebana tu. Tadi digugur je tadi. Maka perlu dulu di kita di Melayu ni berzanji setiap Maulid Nabi orang baca berzanji. Apalagi di daerah Kampar itu berzanji dibaca itu. Gitu. Ya, tapi alhamdulillah jugalah di Masjid Jariah tadi dibaca qasidah. Qasidah itulah lama ndak ada orang membaca itu tu lagi. Tapi di siko masih dilagukan itu. Tu masya-Allah luar biasa. Orang dulu Pak Ibu yang dirahmati Allah mendapatkan ilmu menghafal sesuatu dari qasidah itulah dia. Dapat ilmu dari qasidah. Pokoknya dapat ilmu. Setiap ada lagu, ada nyanyi, dapat ilmu. Cobalah tengok apa bermakna. Lagu-lagu dulu tu bermakna. Tadi tu je lah. Tu banyak maknanya itu. Kalau hafal saja kita lagu tadi, itulah hafal kita sebagian daripada kelahiran Nabi. Mari baca salawat Nabi. Agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat. Untuk para umat, marilah hai kawan. Setelah itu 12 Rabiul Awal jatuh pada hari Isnin Nabi Muhammad dilahirkannya. Boleh? 571 Masehi di kota Mekah pada tahun Fil. Itu saja dah 5 ilmu yang kita dapat. Itu biar maka oleh karena itu menyanyi itu perlu untuk ghirah, untuk semangat. Bukan bid'ah itu. Jangan tuduh pula nyanyi itu bid'ah pula lagi. Ilmu dah di situ, 5 ilmu di situ. Coba bayangkan. Maka tidak perlu kita tengok buku lagi, tidak perlu dari situ saja. 12 Rabiul Awal, berarti tanggal 12 Rabiul Awal. Jatuh pada hari Isnin, berarti Nabi dilahirkan hari Isnin. Di kota Mekah pada tahun Fil. Di kota Mekah, tahunnya pun bernama tahun Fil. Apa tahun Fil itu? Tahun gajah. Kenapa tahun gajah? Apakah tidak ada tahun ketika itu? Ada. Tapi orang-orang Arab sama dengan nenek moyang kita dulu. Dia tidak mengingat kepada tahun, tapi dia melihat kepada kejadian yang terjadi di tahun itu. Umpama ada anak kita lahir. Pas dia anak kita lahir tu, pas pula ada orang di kampung tu kena tangkuk harimau. Itu anak kita lahir tu, orang tua kita mengingat dia, itu ketika syanu. Jadi syanu itulah berapa umurnya tu mak kata kita, ke nenek kita, ke mak kita umpamanya. Mak kita akan jawab, syanu tu lahir tu ketika syanu ditangkap di harimau tu katanya. Jadi mengkaitkan dengan kejadian tu dulu. Nabi Muhammad lahir, ada kejadian besar ketika itu. Apa? Tentara Abraha membawa gajah untuk menghancurkan Ka'batullahis Syarifah. Jadi tu hebatnya lagu-lagu dulu. Coba lihat lagu-lagu qasidah dulu, pasti ilmu seluruhnya. Apalagi cobalah tengok yang nyanyinya yang dinyanyikan oleh almarhum Ustaz Huje, apa itu? Sebatang pohon kayunya rimbun, lebat buahnya itu juga lagu orang-orang tua kita dulu. Walaupun hidup 1000 tahun bila tak sembahyang apa gunanya. Walaupun hidup 1000 tahun bila tak sembahyang apa gunanya. Ilmu di dalamnya. Asam kandis, asam gelugur, ketiga asam riang-riang. Menangis mayat dalam kubur, teringat badan tak sembahyang.
ilmu di dalamnya. Kalau lagu gini adalah ilmu. Judulnya aja lah kucing garong, menjabun dah ini. Judulnya aja tak ada ilmu. Ada tak ilmu dalamnya? Kalau bahasa Acu ada lagu Acu ada La Ilola. La Ilola tu jenis dan sambung pula ke belakang lah tu. La Ilola. Tu lah lain tu. Jangan dilanjutkan pula. Ada ilmu. Maka oleh kerana itu jauh orang dulu tu menghasilkan sesuatu tu bermanfaat untuk kita hari ini. Anak-anak kita terbanyak tak tahu dia lagu-lagu tu bahkan. Lagu apa tu mah, lagu apa tu ya kata dia kadang. Padahal orang tua-tua kita dulu biasa sambil lalu-lalu anak-anak itu yang dibaca jadinya. Bila Israel datang memanggil jasad terbujur di pembaringan. Sambil melalu anak-anak itu tu. Jadi memang ilmu orang tua-tua kita dulu itu. Anak ayam turun 10, mati 1, tinggal 9. Tuntutlah ilmu jauh-jauh selagi hayat dikandung badannya. Anak ayam turun 9, mati 1. Dulu macam tu sambil berhitungnya tu. Hanya lagukan je dulu tu. Maka oleh kerana itu, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, seluruhnya yang disyariatkan oleh baginda Nabi, yang kita amalkan gini, itu tak perlu untuk kita buang. Kenapa? Karena dia juga ada dahulu di zaman baginda Nabi SAW. Cuman waktu gini kalau kena gertak, nak boleh berkasidah, haram masuk neraka lah, berhenti pula berkasidah. Tak boleh nyanyi haram bid'ah lah, takut karena dia digertak dengan satu hadis, kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Ia takut. Saya takutlah orang digertak dengan masuk dengan masuk neraka. Padahal yang berkasidah dulu, orang berkasidah di masjid Nabi sudah ada juga. Tengok hadis orang Ahbash berkasidah di dalam masjid Nabi. Hasan bin Sabit begitu juga berkasidah dia di dalam masjid. Bahkan Sayyidina Umar membesarkan matanya. Hasan bin Sabit berkasidah dalam masjid Nabi. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini. Kemudian wa ajmalu minka lam talidun nisa'u. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kata Sayyidina Umar, dibesarkan matanya oleh Sayyidina Umar di dalam masjid ini. Umar marah. Membesarkan mata itu maksud Umar, jangan di masjid ini engkau menyanyi itu. Keluar, kata Umar. Kata Hasan bin Sabit, hei Umar, engkau kira aku takut? Kata Hasan bin Sabit, aku pernah melantunkan qasidah ini di tempat ini, di depan orang yang lebih mulia daripada engkau. Siapa orang yang lebih mulia itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Sayyidina Umar pun pergi, tidak jadi marah kepada Hasan bin Sabit. Begitu. Jadi kalau ada pula orang menggodangan matu ke ibu besok sedang latihan rebanan saja. Sabit kayaknya jendela enggak nama toleh. Yang ada je tu tanya bu. Ada je yang tak suka dengan, kan termasuk syiar itu kan, syiar. Aturan orang mengantuk tadi dengan gugur rebana tu tak kaji nya tadi dah. Atau jago je nya kan. Aturan orang nak malam lolok nak jadi mata lolok ada telinga sakit dia apa rebana nak serentak tu. Ada je hikmah. Ada je hikmah tu. Jadi kalau lama bunyi rebana copek taloloknya ikut nak mau mata lolok dah. Dia apa dia bunyi rebana tadi nak samur dah. Ada je hikmah itu. Makanya ancak itu digugur tadi rebana tu. Tadi digugur je tadi.